Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene nimangoyima pa chilungamo sindimabisa china chilichonse chifukwa chilungamo chilibe mantha. Lero utenga wanga ndi wa stretch ndipo sindibisa china chilichonse ndilankhula nkhani zoziwikiratu zimene pang'ono ndi pang'ono zikupangisa ziko lino kuti lizipita pansi malo motukuka. Amalawi tatanganidwa ndi ndalama, Amalawi tatanganidwa ndi miseche kuwafunira anthu ena zoyipa monga mmene zilili pakati pa president ndi vice president. Ubale umene ndi wovuta kwambiri muzakazi, komanso chipani china chilichonse chimene chingalowe mboma sichingakhale ndi president komanso vice president amene angamacheze bwino. Pena basi kumazifunsa kunena kuti kodi vuto limakhala ndani? Limakhala vice president yo kapena ndi president yo kapena ndi mawerazi? Chifukwa ichi tsopano ndiye nyanya kuchokera kwa amalewezi Kasimu Chilumpha, Joyce Banda, Saulos Chilima, Michael Owusi, ndiye lero tsopano tili kukamba za Jane Ansah. Ndi nkhani yomvetsa chisoni as a country kunena kuti tizikhala chaka ndi chaka kumadandaula teremu ndi teremu, kumadandaula za maubale amene amakhalapo pakati pa vice president komanso ndi president wake. Akakhala wasopana second vice president ngati achihanawa ndiye amene ndiye mavuto ndi osanena. Awa ndi awa tsopano angotukwanidwa ndi ma MP, ma ministers, mwina kufika olo pamaliro pamene osapasidwapo ulemu kumamutenga ngati ni munthu osafunikira, koma yeti munthuyo ndi ofunikira. Ili ndi bala limene lili kuno ku Malawi lofuna kupolesedwa. Awa ni matenda woopsa kwambiri amene akufunika mankhwala, chifukwa slowly ziko linolo malo mwakuti litukuke likuka pasi chifukwa cha maubale onyansa amene alipo pakati pa vice president komanso ndi boma lake. Kumadabwa kuti kodi abale zimene zizatha liti? Anditu izizi zikuchitika ndithu osakhalanso chipani chokha chimozi. Chipani china chilichonse cholowa mboma vice president samamva kukoma, mwina amamva kukoma the first few months, komanso mwina amangonamizira kuti akumva kukoma. Nkhani tu yayikulu imene imakula ndi makobiri komanso miseche imene imachitika pakati pa ma ministers ndi president, komanso pakati pa ma ministers ndi anthu ena akuchipani, kusafuna kulolerana, kusafuna kukhalira limodzi kuti ine amene imene alilimu ndiye kuti mwina chake china chake chitachitika kusogoloko azakhala president. Lero amapita anthu aja kumakanena miseche. That is why muno Malawi ma vice president akukumana ndi mavuto osiyana-siyana, mavuto ochuluka, pakana kumanamiziridwa kuti ameneyo akufuna ayambise chipani chake, iyi kutoko ameneyo tu achita resign lero, iyi ameneyo akufuna ampe president. Koma zonsezo zili zonama. Izi tikanaziunika ngati ziko kunena kuti kodi are we retro or progressing? Chifukwa ndizomvetsa chisoni moyo wokhala wa miseche, moyo wa ufiti, moyo wosafunirana zabwino. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni muziko laling'ono ngati limeneli, economy yake yovuta, china chilichonse ndi chovuta, china chilichonse ndi chosokonekera. Andi khalidwe limene lili lomadana ndi ma vice president li mukoza kuliona kuti is going across. Even mpite mma ministry mupeza kuti director ndi deputy wake samagwirizana. Mupite mma prastatum mukapeza kuti CEO akumene kundi deputy wawo samagwirizana. Mupite even kumbali ya mameyawa mpeza sona kuti ameyawo ndi ochepa chabetu amene amagwirizana. Even mupite pa constituency level mukaona kuti ngakhale MP ndi kansala samagwirizana, pakana ndi kumapangana za ufiti. Anthu tu akuphana tu kumbali ya ndale. Musaone ma kansala akumwalira kuti angomwalira chisawawa akapena nthawi yakwana. Ayi, anthu amene wawa amaphana ngati kuli dera limene anthu akuphanako kumbali ya ufiti nkhani ya sataniki ndiye ndikuzipani. Mukaifufuza nkhani yake mpeza kuti ndi nkhani yokanganirana maudindo, nkhani yokanganirana femu, nkhani yokanganirana ndalama,
kuti ati alemereni ndani chifukwa tu anthu alemeratu. Ndipo munati muzimusatira MP wina aliyense kapena mumusatire wina aliyense ali ndi udindo, mumusatire sogolo lache kumene anachokera kale lache, mukapeza olo galimoto yake yoyamba ndi galimoto yomvetsa chisoni kwambiri. Ena amayendera njinga ena amayendera kubwereka zinthu olo zovala zimene mwinaso suti imene anavala kolumbiririzidwa inali yobwereka. Sono lero mene apeza ndalamamu safuna kuzipulumusa ndalama zija ndi afuna aziphera anzawo, kufuna kunenera anzawo maudindo. Even olo maministra omwewa akuvutika koopsa kumbali ya miseche, anthu kumakanenera miseche kwa akulu kuti anthu ena asakhale pabwino, asamve bwino. So izi zomvetsa chisoni za ma vice presidents ni nkhani yomvetsa chisoni, andi ngati as a country tinayenera tiziwe kapena tikhale pansi tione kuti kodi chikuchitika makamaka ndi chani. Kodi ofesi imeneyi anthu amati akakalowako amasintha chifukwa chani? Chifukwa ngati kuli zinthu zimene anthu amadabwa nazo ndi maposition amene waandale, umakhonza kumacheza nawo bwinobwino anthu amene waandalewa. Izi tikamanena kuti andale tikunena tu onse AUTM, A4D, AUDF, AMCP, ADPP, anthu amene amati akakhala m'maudindo akakafika ukoko amasintha zochitika, mmene amachezera ndi anzawo. Oyi ofesi imene ikhale kandi ya sataniki kandi ya chani, koma ndi ofesi yodabwisa kunena kuti anthu okuti ndi abwinobwino mmacheza nawo, anthu okuti amapemphera, amapanga zokonda ziko lawo, kungofika kumene kuja amasintha. Lero ndiye ndi izizi tizikhalira every term iyi vice president uyu sali bwino, every term boma lina likabwera iyi vice president uyu sali bwino. Ayi funso ndilonera kuti kodi vuto ndi vice yo, vuto ndi ofesi, vuto ndi chani? Instead of us coming together as a country ndikuona kuti kodi ziko lathu tili tukula bwanji, kodi misewu yathu ili bwanji. Chifukwa machisanzo pakali pano taona nimene ili misewu, andi kumadabwa kuti koma ndithu boma kapena anthu amapereka contract kwa contractor ngati amene iyi, kodi contractor ngati amene yakupanga chani? Tapitani palunzu pa mulambe apo panabwera contractor ati akukonza nsewu, wangousandusa nsewu pamalopo kuti anthu azifapo. Tapitani pakatengeza kusalima nsewu alilongwe panapezeka kuti pamenepo panaduka bridge, ndikumazifunsa munthu ukamadusapo deire kuti koma amale malo awa pali contractor andi mose muja nsewu unadukira, amangoti lero abwere auze anyamatache sunthani njewera muziyike uku, sunthani miyala mpitise uku, ziyamba ni kuchiendesa chinthu chizingoyenda zuwa lonse pakana kukalowa. Ndikumafunsa kuti kodi misewu ikuduka chifukwa chani? Ikuduka chifukwa cha corruption, chifukwa wa contractor uchamati akalandira ndalama amatenga half ndikuwapasa andalewo, makuwapasa mabwanawo, half ndikutenga iye. Kodi half imeneyi munthu angakakonzere nsewu? Ma project ambiri muno Malawi sakuyenda chifukwa cha nkhani ya corruption. Mmafuna muzijapo 90% ndikumpasa contractor yo 10%, ndiye nsewu wawo konza bwanji? Panayenera pakhalira lamulo lina lake lapadera lomachita regulate kamene kumaona amene akugwira ntchito za boma za chitukuko zosiyana-siyana, kandi misewu kandi nyumba zimene. Even olo muone ma department ngati mene kulili ngati kulilongo City Assembly, mmaziwa kuti kumene kuchako galimoto ya fire kulibeko, andi galimoto ya fire yo iliko ndi imozi, andiso imakhalaso kukanengo kumene koko company ina yoona za forgers inagula galimoto yawo yochedwa Dennis ndikukayipereka kulilongo City Assembly, ndipo galimoto ja inaonongeka andi anthu achapolusa anatenga galimoto ya Lilongwe City Assembly imakhala kukanengo, motero kuti moto ukavuta mudera la Lilongwe ku Central Region galimoto imanyamukira kukanengo, ulendo kuti ithamange ikazimise moto on town, malo mokuti izikhala pa standby.
andi anyake amene amachita control za fayawo aliso ndi sukulu yawo yophunzitsa za faya, amatengaso za kumeneko ndi kumapitisa ku sukulu yawo. Ndi ziko lomvetsa chisoni, koma instead of looking into these areas tili busy kukanganiana maudindo, tili busy kufuna kulemera, tili busy kupangira anthu ena miseche, yeti ziko likunka pasi ilili. Andi palibe siku lina tinati tiganizepo ngati ziko kunena kuti kodi Ilala ija ndi ya zaka zingati, anthu akulikoma chizumulu aira ndi madera osiyanasiyana amene amadalira kuyenda pa nyanja akuvutika mayendedwe ngati ziko sitingakhale pansi ndi kuganizatu kunena kuti kodi Ilala ija ndi ya zaka zingati, sizapha anthu. Tipange budget ku parliament yongogula sitima za pamazi monga amene amapangira maiko ena, koma ayi ndithu tili busy basi kumapangira anthu ena miseche, kumanenera vice president iya kunena kuti inuyo basi simupitiriza atenga udindo wanu, iya ndikumabweresa tension pakati pa anthu awiri. Mwinaso president yosizi mamukhuza koma maweras anthu atanganidwa pano pa kuyang'ana za 2030 sakuyang'anaso za ziko. Lero Malawi muno muli chipwirikiti chokachoka chipwirikiti. Anthu ena amene akuzunzika munomo ndi maziphunzisi, kupatula iyi ya Marezi Hotel mukanayang'anaso kuma Teachers Union of Malawi. Kodi ku Teachers Union of Malawi ku zinthu zikuyendako? Mphunzisi amachita contribute monthly contribution, koma welfare ya mphunzisi akuchokera ku Teachers Union of Malawi zikuyenda? Muona kuti kumene kunde posachita patiyamba kulengeza kukubedwa makobiri koopsa, mwinaso nkhani ya Maresi jamukoza kuyimisa. Kumene kwavunda kwambiri ndi ku Teachers Union of Malawi. Anthu akuba kukopsa akuluakulu akumene koko angolemera, angotenga ndalama za maziphunzisi ndi kumazigwirisa ntchito yawo. Kayeso mphunzisiyo ndiofasa amaopa strike, akanakhala kuti maziphunzisi ali ndi mitima ngati ya ineyo, lero kutavutatu kumeneko. Usogoleri wonse wa Teachers Union of Malawi utavuta, utathesedwa wonse, koma maziphunzisi kumangolirira mu mtima. Kuma ngati ziko we don't sit down ndikuona kuti kodi tipanga bwanji. So lero nkhani yathu yaikulu inali ya vice president akuno ku Malawi amene akukumana ndi mavuto kuchokera kwa amalewezi, ananyozedwa amalewezi, kuchokera kwa Kasimu Chirumpha ananyozedwa Kasimu Chirumpha, Mai Joyce Banda ndi abale mkazi anaziona uyo, kuchokera pamene po Saulo Sichilima anaziona uyo, kuchokera pamene po Michael Usi anzanga muli bwino anaziona tu Michael, kuchokera pamene po ndu Jeni Ansa nayeso akukumana ndi mavuto muziko la Malawi limene anthu akuvutikirabe mapassport pakana lero. Ena akutha zaka 8 passport yolipira amangouzidwa kuti system ya sintha. Ena akutha zaka 5 passport yolipira. Ena akuwauzwa kuti apereke 500,000 angoberedwa makobiri kumeneko. Koma anthu kumana kuti tiyang'ane zimene zozo ndithu. That is why anyamata azipani leroli amera mapiko angopanga zofuna zawo. Tapita ni misika mukaone zimene zikuchitika za uve Kulimbe market, Blantyre market, Nzuzu market, Zomba market, komanso Mulilongwe. Anyamata afika sopano povuta kumasamusa anthu malo osiyanasiyana mu zina la Japani. Komatu izi siku lina zizayambisa nkhondo. So nkhani zimene zizi za Chihanazi, za Michael Usizi, za amalewezi amalemu aujene awa Akasimu Chirumpha achakufa Chihana amalemu ndi nkhani zomvesa chisoni kwambiri as a country. Tinayenera tiyang'ane kwambiri beyond, tiyang'ane kuti kodi chikuchitika ndi chani, chimachitika ndi chani. Koma mukandifunsa ine vuto limene lilipo kuno ku Malawi ndi succession plan. Tilibe succession plan. Muzipani mwathu musitimakhulupirana, timatenga kwambiri anthu amene somwina sali ndi marusi achipanicho. Zosatira zaja akabwera amaamba sopano kumachita generate miseche, mumayambika miseche kumanena kuti mamuna uyu obwera
mwamuna uyo zikusiyana ndi mmene amapangira maiko anzathu mmene amachita kumaonekera kuna kuti mmene zilili mwakazachokawo azabwerawo koma kuno ku Malawi ufiti satanic miseche ndimene yakula kwambiri. Bon Klindo the DC mwana woupya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.